ក្រៅពីសម័យមហានគរដួលរលំទៅឃើញតែពលរដ្ឋឃើញតែប្រជាជនក្នុងពលរដ្ឋរងគ្រោះហូតបងប្អូនយើងមើលទៅពីអតីតកាលវិញយើងឃើញទេគឺមានការដណ្ដើមអំណាចគ្នាទៅវិញទៅមកធ្វើឲ្យបាត់បង់ទឹកដីច្រើនណាស់ស្ដេចនេះទៅពឹងស្ដេចនោះតាំងពីមហានគរឥឡូវគេយកចង់អស់ហើយពួកអ្នកដែលរងគ្រោះគឺពលរដ្ឋឃើញទេរងគ្រោះក្រៅពីសម័យនគរហូតមកដល់ឥឡូវរាប់រយឆ្នាំហើយបងប្អូន ខ្មែរយើងមិនដែលបានសុខទេដោយសារមេដឹកនាំដែលឈួតនឹងអំណាចពលនឹងអំណាចបងប្អូនជនជាតិហើយដោយពលរដ្ឋខ្មែរយើងបងស្រីដែលធ្វើដែលសម្រាប់កូននៅតាមផ្លូវហ្នឹងណានឹងជាបញ្ហាមកពីរដ្ឋថាពិបាកកម្ពុជាយើងដែលមិនយកចិត្តទុកដាក់រឿងបញ្ហាពលរដ្ឋខ្ញុំសង្កត់ធ្ងន់ទៅរឿងចឹងហ្មងឃើញទេសួរឲ្យពលរដ្ឋខ្លួនឯងសម្រាប់កូនតាមផ្លូវស្លងទឹកណា ស្លងទឹកវាមានទូគួរសមស្លងដាក់ក្បូនស្លងទៀតវាអនិច្ចាពលរដ្ឋខ្មែរខ្ញុំនិយាយបងប្អូនជនរួមជាតិសូមប្រាប់តាមត្រង់សូមបីតែខ្ញុំមិនបដិសេធថាខ្មែរយើងវាអន់ទេកុំឲ្យថាមើងងាយជាតិសាសន៍គេសូមបីនៅកាណាដាសត្វឆ្កែបងប្អូនណាគ្រាន់តែកាត់សក់ឆ្កែអស់រាប់ពាន់ដុល្លារកាណាដាទុនស្អីក៏រាប់ពាន់ដល់ពាន់ជាងកាណាដាដែរកាត់សក់ឲ្យឆ្កែនឹង ហើយឆ្កែគេគេយកចិត្តទុកដាក់ណាអង្គសំចំពោះសត្វនៅក្នុងប្រទេសកាណាដាអាយុជីវិតសត្វស្មើនឹងមនុស្សហើយជួបបងអាយុជីវិតពលរដ្ឋខ្មែរយើងនេះមិនស្មើនឹងសត្វដែលពួកក្រុមមានអំណាចគេចិញ្ចឹមនៅក្នុងធុងហ្នឹងបងប្អូនជួបរួមជាតិណាអាចដល់11ទៅ1ទិញមួយណាតម្លៃរាប់ពាន់ដុល្លារជីសត្វយន្តហោះមួយជុលវាហ្នឹងហើយដោយអនិច្ចាជីវិតពលរដ្ឋខ្មែរយើងឃើញទេ សម្រាប់កូនតាមផ្លូវចឹងហ្នឹងហើយនឹងជាអបប៉ះពាល់ដល់សុខភាពកូនកូននឹងម្ដាយហើយបើប៉ះពាល់ជីវិតប៉ះពាល់សុខភាពកូននឹងម្ដាយទៅតើជាយ៉ាងណាបងប្អូនជនជាតិនេះក៏ដោយសារមេដឹកនាំយើងនឹងវាឆានតាក់ពោះពេកបានតែអួតបានតែទ្រឹស្ដីវាគ្មានបានការអីទេបងប្អូនជនជាតិខ្ញុំនឹកឃើញខ្ញុំឃើញឈឺចាប់ណាបងប្អូនយើងមើលទៅដឹងហើយរបបអាយ៉ងយួនលើកបន្ទប់ដឹកនាំដោយតកោហ៊ុនឃើញទេ ពលរដ្ឋរងគ្រោះគ្រប់ទីកន្លែងឥឡូវពលរដ្ឋឥឡូវប្រទេសកម្ពុជាយើងកំពុងតែរងគ្រោះសាស្ត្រទឹកជំនន់ជាពិសេសខេត្តនៅជាប់ប៉ែកខាងថៃហើយគាត់រងគ្រោះទឹកជំនន់ចឹងតម្រាំទឹកស្រកទៅវិញដំណាំស្រូវដំណាំអីខូចតិចតីអស់តើគាត់បានលុយណាបងធនាគារគាត់បានលុយណាសងគេគួរតែរដ្ឋាភិបាលហ្នឹងបង្កើតទៅផ្នែកខាងធនាគារសូមឲ្យអនុគ្រោះពួកអនុគ្រោះការបង់ធនាគាររយៈពេលប្រមាណខែគាត់មក ធនសុយក៏5ខែដែរតម្រង់គាត់រោបានតែដូចខ្ញុំមើលទៅដូចអត់មានវិធានការស្អីសោះរដ្ឋាភិបាលទេបានចោលអំទៀតតម្លើងប្រាក់តបួនដុល្លារហ្នឹងហើយឃើញកម្មកកម្មការនេះគេសម្ភារហ្នឹងអ្នកឯងសុបាយចិត្តទៅអូឃើញខ្មែរយើងម្នាក់កម្មការនេះយើងសុបាយចិត្តណាបាទណាមចង់បានច្រើនបាទទៀនទាច្រើនពេកអូតកែបងចាក់រត់ចោលអឺយកប៉ុណ្ណឹងទៅរីករាយទៅ ចឹងមកថាខ្មែរយើងមានភ្នាក់ខ្លួនដល់សាងប់ងល់ប៉ុណ្ណឹងវាច្បាស់លាស់ចឹងឃើញទេបើយើងបើរដ្ឋថាពិបាលល្អគេមិនដំណើរឲ្យប៉ុណ្ណឹងទេ14ដុល្លារយកមកដោះស្រ័យឲ្យចេញឥឡូវយកមកដោះស្រ័យឲ្យចេញហើយដល់តាំងគេរិះគន់ណាតាំងខាងគេរិះគន់គេវាយប្រហាតែបើយើងចឹងមិនមិនឲ្យគេរិះគន់យ៉ាងម៉េចបងប្អូនជនជាតិ រដ្ឋគួរតែមានថវិកាជាតិជួយសង្គ្រោះពលរដ្ឋឲ្យក្រីក្រមេដឹកនាំខ្មែរយើងឈាមជ័រយួនសុតបាទលោកពូបើមេដឹកនាំដែលកើតចេញពីឆន្ទៈរាជគឺគេបំរើពលរដ្ឋហើយយើងមើលដូចលោកតាសេនាប្រមុខលន់នល់ឃើញទេលោកមានឈាមជ័រជាខ្មែរលោកមិននៅក្រៅការលើកបន្ទប់របស់យួនទេឃើញលោកហ៊ីនដាញ់យួនទេ นึ่งสมดัชสรีอันตาเคยเนี่ยลูกเฮียนดังยวนยวนเสียนเปี้ยนลูกไหวเพลียมแต่มาอาดัยโจเลวตะโกหุ่นเนี่ยเจ้ามาเสียสดโอ้เคยลูกคนมาไหนท่าบาสันประเทศจิตคางนาเฮียนโยตึกใดกัมพูชีรวมเกลือผมแดนดักตัวตะไหวเพลียมแพ้อาแพ้อืมอะไรเงี้ยแพ้ซ้อมตัวเพราะบ้านอับรู้อับไปเจ้าด้วยเอวยังเอวเบี้ยกับอ้อยบัดได้มวยมิลลิเมตร
tai vuôn mền vô mũi mi lầm mái tì đôi chia bằng cô prom tai nơi khai sai điên nương prey về nhưng prey prey sai giờ prey nhưng prey bán đấy thôi nhé vuôn bằng cao bằng pơ bằng bảy gỗ mai anh đang chỉ ăn vô mà mi lầm mái tê bao này thùng thùng luộc hun sen để lấy mao câu đi lại dùng sa ban làm mặt liên tí gì dùng sơn sa ban mà nữa ban ca vô đoan tranh ban ca như bao sơn sa chớ này kê cái thang bà bà tên na hiên xuyên biên tức đây Campuchia kê nâng bình chanh tốt tổ vay phè anh đi bây giờ dễ bị xa ạ trọ sạp á bà bà chung chia xong khăn tê phải tu bà mình ách cầm phao mà sky o việc ăn mến tên bà bà bồn ăn chẳng mạch dùn mà cặp khmai đọc tê hôn mà nát hiên coi bà tự cầu hôn miên chan tẹ bòm rao ca phía tê chít mến á mình mến tự cầu hôn năng á ao yun bằng cách bắt đầm mong nâng bằng cách xa công tu tiền khôn sọc khét nâng rết thì ni anh đang chẳng tẹn bằng ra bộ rốt được cậu ba chụp điệp xua là phụ xa anh đang mê đập nôn bằng ra bộ rốt được cậu mê đập nôn bằng ra yun dương mơ mơ bằng đau ao yun bằng cách xa mạc công anh lấy mong bằng chôn mong đã để bắt đầm mong phía xa chân ao cầu cái mai yung riêng to tiền nào ơi hãy cơ đã tư chứ mà tha cướp sổ máy ca thằng ơ mình miên mê đắc non na bấm plan chiết đôi từ cầu hôn đi thế bấm plan plan lên tên bấm ôn chôn chiết giờ mới khơi chạy sai chứ bấm plan cướp bị sai bấm plan khmien sai sai lên tí tê bấm ôn bị sai áo rôm bị sai tập khắp bị ba ใส่มากระนกบมพลังเดียวบมพลังไปยุราชนาสปอนไม่มองเมื่อกรอนแต่ปัญหาปนนามไว้แต่โยนเนี่ยเล่นเฟซบุ๊กหมดบ่ดอเสียบ่อไตรเอาไว้ให้เจ้าอารันไตรนุ่งปนนานั่งวิออมินแกออมินเจ็บบ่อเสียมาอารันไตรนุ่งนั่งออมินบ่อเสียการมั้ยให้เจ้าคณะอารันไตรประมาณกบ้าประมาณปอนกบ้าตายตังหรออีปุ๊บพลีปุ๊บเลือดใช่ตังสุดคณะอารันไตรขัดกาไลแต่โดยหัวปัญหาปนนะออดมีแนวเช่นมาบ่อใส่ใบจะต่อเอาแนวเลี้ยงที่ตกมาบ่อใส่จมูกอีโดยอ่อนไปบ่อบ้าไปโยนเงินก่อนในทางเธอตีประสาบอกเลยกูงงานแต่หน้าเจ้าเธอกะอ่อนจอยมาจะมามึงเจ้ไอ้ฉันสับบดสัญญาบัดดึกเป็นเด็กกรรมสัญญาบัดนะกูโยนบัดดึกประตูตึกเลยสัญญาบัตรเขาเอาโยใช่ยืมเงินโยรันไตรท้ายอ่ะตรัมอนุบดดสัญญาบัตรอนุบดดได้เกดักนอนประเทศที่จำร้านมังเกสัญญาจมุ่ยโปรรักเกดักท่าปีปอนมาเพย์เปิลเกดักมังการประจำโน่ออกบ้านเจ้าให้ไอเนี่ยปีปอนหาซับยี่ให้นักสัญญาบัตรบันดดเป็นเด็กจีการไหมนั่งดักนอนมาขมิ้นกาตั้งเปียปุ๊กเราหดดอกกุลถ้าปกก็ต้องไปตั้งใจมาบีบเรย์เบี่ยมบานเรียนเศร้าอันนี้เลอะปกเทียนเรียนดอกเด็ดไรใบจีบปลีปลื้อจังประเทศจีดขมายเมียนเมดักนอมดาวเจ้าปะริกาปะริเวียกองเจ้าเกกอเจ้าประเทศปูรอดรวงกรุกรุบตีกันไล่เพื่อแต่งหน้าได้ประเทศปูรอดบานสกบ้านหรือปูตรังไตรหรือปูหรือปูโอ้บ้านมีโซ่ละปูสกสบายละปูเขาไปนะสมานังยืนเคยทาเนี่ยโรงเนี่ยบ้านสกนั่นคือตะกรงครูซาปะปุ่ตะโคนนั่นตีใต้ปะจีปูรับซ้ำมั่งกับปงแต่โรงครัวเคยยินหรอจูบปิดบ้านหรอโดยสตรีขมายยืนเนี่ยได้สลองตะเลนั่นมาปีไปเตะไทยวิ่งสลองตะเลดักกระบอกมาบ้างปงอันนั้นไอ้สันเนี่ยบ้านสกนั่นเคยยินคนเหมือนไหนเป็นบ้าคนไหนเคยยินสกนั่นสกไปเจี๊ยบปูรับบ้านสกนั่นโรงครัวบองปอนอันอิจานะบ้านมีสู้ละปูสกสบายละปูอันอิจาปูรถขมายยังเคยยี่สมราก้นก้นดั่งนงกระทุนไม้ดั่งกระบอกใส่ปัดได้โยมเอาดอกตรายมาคางอันอิจานะบองปอนจุดมจีบรถไงกี่กระปุกแต่จัดตุกปูรถยังโดนจีสัตย์จีเทียดจังถ่ายกี่เอาถ่ายกี่ช่วยถ่ายกี่ออดจังจะมาหาชูจับนะขมายยังกรองการดักน้องบอตโกคนนี้คือป
bố rọt dương ở bàn sọc thế bông bông ơi. Nhưng giấy tàn trăng nhẹ lực lao bông bông. Xong mà chạy tha khôn mặt này đi bông bông cho đúng chết. Miên giả mát phép đắc non bà tê tê. Hay khơi chanh mau bà bán ngay đi chanh mau. Vậy bà ha. Hay chìm xe tìm bia cừu bằng riêng nè. Xua tha khôn mặt này đai bà đo đầm lại ở cừu bằng riêng đi. Bà đo bà đã khai qua cừu cừu ọt thế ba chỉ biết xuống là ông hôn mà nay miên sự mặt phép đó ấy từng oh có miên sự mặt phép áp vật tiết chi đây bằng phôn giờ mưa bị say ọp rôm sao miền tên kru bạ khai một cướp bao cam nghiến cua thèm sả lai ai chôn bao cướp ti cái lai sọc từng từng phôm từng khôm từng sọc bao sơ sả lai ai chôn hãy bay chưa sả lai rót sạt chân câu nẹt cro riêng ở sả lai rót câu nẹt miên riêng ở sả lai anh chôn là lấy cái bánh chay vào nã chăng này mình tí pét cái chăng này kia này ọt lôi một chiếc bô rót ọt lôi tao pét rót mình đây ảo lấy tập chia ba mấy ôm co bên tầm nướp tao pét anh chôn ôm co tầm nướp còn tay vì ọt lôi chả ăn kia là tập hiệp anh nói cầm nai tầm rốt pran chúng nói cần lưu pran chúng nói bao hôn mà nai tao nghe à mày đập non cho ông xiết à nhà bắt bắt được một tốt tức miền ban ca thì bom ổn ban tao uất đời bốc chăng cho bạn thay anh cha không ai na bằng bộ nơi không ai về từ nia cướp chúng nó xa mê đất nó chăng ấy bị pull bị squat nó cầm này bị chặt tục po rót nghe đại Henry Cole đối với bị xa chăng bị thở cầm chặt á hiểu nhỉ chặt cây đạn cốc chặt khổ xa cây đạn cốc oh hãy tăng sai cây cây san tập hiệp san tập hiệp san tập hiệp mai bia bảo bộ mới tới san tập hiệp trăng má bộ rót rong cướp cướp tì cái này được không? Bộ rót say đã phết giết à chết thua, say ao em mệt đắc non rô chết thua con, bay chết chắp con đã cục, đôi chiếc bộc lực na cà bơ khởi nhé, nữ chết rót sập hìa, ăn đầm nang riêng bảm ăn các bà lắm rồi bên chân đai chân ở chùa cam cò so, hai đầu xí bạc hai riêng, chết tiền lục hôn sàn thiệt, chết tiền lục hôn sàn hai đầu bay lục hôn sàn mình chân mà mơ. Thế tục về tình yêu bác bố rốt, bác miếng xô lập bố. Đời xa, mê đọc nóm chăng bóng bố nè. Hay xông bình chạy bằng tích bóng bố. Đôi lúc hôn bằng nát quát như vậy, ta phải học sắp máy, ta có thà chụp càm có thà quát ớt miên bê bởi lý, ta chụp. Cùng hôn vi dục tôn thông thông ấy. Tai miên bê bởi lý nọ, ta chụp bố ạ cả tháo đã á chậm. À các bà, à lúc bác mọ hơn ạ. Hay à mà đứa cái tài chê, bố hôn sáng đó lúc bố à sâu được cái ạ. Hai tập chụp à chôn pia là để anh ấy biết rồi hai năm của máng kia kia nưng anh nó miên pê tập chụp phụ áp giáo hay xua tha ra tha bị bà thái rồi kia đã đai kia tập đai chụp phụ ở cái tháo đã ác chân thế kia mình đai tập chụp thế kia tập chụp lại miên mục miên mót nhà bị dục tôn thông thông hay đấy cái tàng sài vào bên nhà con bằng áp nhom pê nhom tập chụp bố sạt cầm con thông thông bỏ ảm đấy chơi chơi ăn trong smart phép chụp đi lần mai lần đây nè ta chụp cái thùng măng, ao cầm hôn vài giờ, cầm hôn bụi yên cái mập lật chân khó chẳng mấy, hả? Mập lật chẳng mấy, ba sọc lục ấy nưng, chặt chùm rất tam một quán online, chuôn đầu cường nhiên cướp tư ti, chào chọ chào plon ẩm bơ bốc lôi miên khủng sát bàn, tao nè bị dục tôn na cái mao, hả? Hôn sai nưng hôn mà nái bom bom cho nó chết á, cứ ban thành giấy của họ bao cô rote bao cam co bao cru bằng liên bao thịt sắt bao cả sang ấy nè ai nè đắng là chưa chưa thắc quát đang ăn quát bữa đây tay bị phe tôi bị phe bao bồn bao bồn khứ nhai hôn sen thì giấy ban đây kha hôn sen thai hôn sen lại thưa ớt thưa tê tại bờ hôn sai tranh cầm xa cầm riêng bạn trang lại đi cô nè hôn sai thá cứ buôn thư lứa này ót đo và thấy buôn bao này qua hôn sai giấy vác chặt đặt cô ba này dồn dốc hôn sai toàn cho bị bê cá đó cho bát nó đặt cái luôn toán nó vì chăng là vì sợ hai là rưỡi ở tờ giáo chăng chỗ chặt nè à do chiếc sạc luôn ai thưa chiếc sạc tư thôi nhé hay bật tay cam bật chia dương á thôn thiên mà đúng mà cái nó bóng ổn cho nông chết chiếc xe dụng bị chuẩn khơi thay ấy thay cái ổn bị chuẩn dụng bị chuẩn cái thơ bố là con nó sọc rẻ sọc cái đây ổn tê kê bị chuẩn đây cái miền này là bị chuẩn hiến chậm nè chậm nế như đó kê ta bắt đo
thảm cao thể hiện đã bây giờ chấm điên nhưng áp vào tê ai nè dụ bà chôn miên chấm điên ọt áo khía thơ ca rõ tê lược tập bạc bộ bia thế nhé chẳng có thể chia rích chấm ràng ta nè hay bà chôn nẹ chai đắng nọ ta thơ khẩn chết thơ sầm năng nó thay ta bầm ra thay bầm ra cơ rê bầm ra chấm bón nọ anh nó bị cầm sâu bó khôn bằng nét bị ớt chứ bằng tha hưởng khôn bằng nét đi mà bọn chôn chết ơi miền sao mặt phía đất non tê tê à nhà bắt cái xe ấy đang ở nhà bắt đang ở nhà bắt cái xe ấy bắt đó lao tê bạn dòm út đúng không bà hôn mà nay miền sao mặt phía bắt đã bom bom bạch ngòi tràn tê dương sao anh vô làm mắt chứ bà hôn mà nay miền sao mặt phía á cua tè cầm áo ở bụng cho số mua bao sao đâu dương cho số mua to luôn riêng anh đang mang cái hai thằng mê đất non miền sao mặt phía bắt bật tè anh ấy từng ơi từng câu à ơi khai bạc trang à câu khai bọc mình cho đôi cá sanh bằng má thưa rồi bà há đó hôn sai làm pa đó đó chẳng miền bằng ư hay ư đó miền vị thím giá cứ cầm riềm cầm tết bạc chàng vì chẳng á việc cầm sai như thằng ư thằng câu thằng ông câu thằng cho nạp pu chào ông siết ở phải giáo thì pu như hay bom bổ chung chết mẹ ta nhận lực lang dương khơi sai ngay tha bà tê cam bà chia dương đi cứ mình ai áp vào tâm bụng mình ai đó sai bằng hai bàn tay bông bông miên tài lệ rất là đón đàn ta tiệt vui bồ rọt dương cầm bông tài chụp bằng hà ọt miên ca nghe thư nè bền sang chi cạy dạc cam tùm đánh nơi lưu tìm xa lãng thay dạng ọ bài chi tùm đánh cạy dạc co cho thao miên tìm xa nóm chân kết tận nóm cho bị dôn chân ai đôi lúc hôn mà nát bình yêu áo trong vài giờ và là thân bảo hàm lấy máu đóng thở vậy máu máu thôi nơi Campuchia à tram nơi chư chở là mình tha không mình tham nơi cha bát miếng rồi cứ chư tram na chư để sai à cái xuống sọc hạt bị bán nè anh nói xuống bên đây chỉ cá mẹ ai văn non châu bị yun bị chân đai bên đất mưa đi nhóm khơi yun đập máu từng lan thì phổm đang chạy thốn mà bọn bọn chồng thô mưa to phân đấy vua mẹ vô lôi hoặc lôi ở bấp bị ao mà rồi hoặc lôi bấp mà rồi ót miên ta bình đất mưa thì sao hoặc lôi áo vô bừng hay đánh lan từ hay lan vô lan mà từng sai từng sai hoài ngày vì phổm đang chạy thốn đập vào lại đập ấy chủ quên chắc ban đây là cái xuống nó bị ót miên bình đất mưa bị ba xích prạ khai phô đó prạ khai đi đồ bia mình bình đất mưa chăng á ta mình đang ra vua nó bị phở xa thiết kỳ mi khác chân người phở xa thì thiết kỳ mi khác làm bay tục để xa tục bẩn lai xa chân ban du đó chân phô đó chân hộp tới đi ạ việc papo bị cá chưa chừng ngư ba chừng xuống chừng miếng xuống bọn mình cá chưa chừng ngư ạ hay chừng ngư tham pet bên tay ta pet ngó tham pet ta chân hôn mà nát cái đó là cái tiệt tiền cơm một vài giờ đúng không hôn mà nát đây bạn ta bên kia mình được lừa máu ấy à mà đấy kia mình bộ lôi máu ấy máu gần rất chặt bọc là cơm hôn kia chặt chừng rất đúng và thế cam chiếc cầm bông tài chụp xuống mũi lùm đạp nãy thằng chặt chầm rớt mình đưa tay một con online đó kia mình máu thì bông bông chuyện chuyện hay dương mơ ca nó không cho phải bán bị phổm đái mà nó cứ ở bên cái xuống bẹo con nào bật mơ hay khi nhóm dễ lưu play bông bông chuyện chuyện mình hai nhóm chơi vậy nhóm chỉ câu nè chầm ca này tại nhóm bắt đái phở tham được ta sạt trứng á sự lạc chương này sẽ lọc đám cái tha sự lạc bánh tham viên khiến nam viên khiến cứ bánh sầm lạc xong này môn nâng chất cái đó cái bánh tham viên khiến cái liên cũng rất tích bánh ở sự lạc nó bói sự lạc chạp hưởng mấy kia hãy đọa vô một lỗ lươi tìm xà thấy bác bó sọc viết bố rốt ạ chiếc xe bóng bóng như cho chất khô bả lại chai vậy bác bó ạ tất sọ xong bè sát có hóa thiên tích đây bánh tham nghĩa nâng trắng giấy đáng bè ở bên bánh tật liên này cái xuống mới cho thật mới tí tớ sợ vô mà bị vuôn pan pan mề đây bây mà đọc xa mà đọc mai giống pan pan mề chương thử thì mề chương mổ mổ mà hô mổ mình đang làm việc prát nào mấy bọn bọn chung chết đó hay đang sập phò bạc bò đó nghe xua tha rồi bỏ khôn sen khôn mà nái đất đai bẩn đất mưa ớt tao khôn sen khôn mà nái đất đai phò bị sốc phía bồ rọt ớt dương mơ tới à tra cụ má chứ cho tao nè ai khôn mà nái mình piêu nếu ớt mai dương vô câu hôn chớ nó thở ơi phối mình tí bếp ai cái chôn bằng cáo đó này bằng cáo cướp tí cái này
bằng cá đói pet rót nào ta tư một pet rót ăn miếng sả phía bên đằng kết mưa mua là pet rót tay ta đó vô luôn cho ai cái chỗ này nè mất cá nhân ta đây các bạn đây làm cái này và mũi thế này à của mũi mờn chặt đặt nắn tức mầm chốn thế đôi mầm chốn pin chốn đắng này để chạch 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 làm lép gọt áo thiệt áo xây rồi bật một tinh rồi này nhá áo của mũi mờn áo tinh làm áo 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 làm cái lép bịa mũi kê po tha protein miên sòng kiếm kê yộc nẹt la han protein ban sọc san tran kê yộc nẹt che đằng cho bao protein ban sọc hai bay chỉ kê yộc chào một đặc nom tao protein được hàng mốc tới chia dạng nè bắt lập phu đây lập phu comment những trăm tay lập phu mũi control cho bao protein sọc san này vô chào một đặc nom này đôi chỉ à chào luôn chú sắp ipad này nông pe nhỉ tập phơi chỉ snong ca rong nó khai cái bột hay mê chuông đâu thường nhiên lang thùng anh nắng á hay giờ ta nắng có tới tay cam chỉ tới chia dạng nè bao facebook lang khơi chặt cắt chặt cắt chặt hay chìm xe bộ nhầm chọn và hai bộ ban bầm bô cùng bằng cá prata ca đi bằng cá prata ca nu nhé đôi chỉ chrome lu on và lát phao online cứ xuống bên đây chỉ căng thay bên đất mưa sẽ ba on bên đất tiệt ta bị lụa lè lụa ấy đang bị bắt bò đó sọc phía bò đó liệp tay bị bắt bò chẳng mạch ra ớt biết bên đất mưa áo ta cho vị trí bằng lối tay bắt mạch bắt ra khó bắt nhiệt số bóng đây đôi chụp ảnh hà đại nhưng khơi bông là bảy mình tha đi con ở đâu rồi đỡ khai bông chung tiên chung bần khai bông khai tiên khi mình ta đi con đấy đi tay xong put bò sát bắt nhiệt số bông sọc bãi bông put bò sát đây ta thay một con bè ta chỉ con chăn mà đi luộc ai luộc bài chỉ cho luộc thư thư bên đây chỉ cảm chân khơi nhé ót là nát luộc sao ta chụp luộc luộc rô pê xăng mình bàn hay miên mình thấy trạng đất nó mua chùm nôn ta chua ba khluôn chưa lúc bà phút sạc sạc ta ơi lúc rộp rùm ta đã chạy bị lúc rộp rùm ấy lúc khluôn sang vừa cọ ta chạp bà phốn con chạp bà đây kê đạc cục chạp bà đáy kê đạc cục hay ta ơi lúc số rộp rùm ấy xong bây bà sáng có lúc ấy khluôn ai vay đấy nâng như mơ bà sáng lại sáng hai chết bà ta ơi bộp khluôn ai vay sao là cả ba bài chương cho lúc ba chỉ hiểm số bông rốt nà, bông rốt nà phông bông bông cất bông bơ thế thì tập hành công bật xăng tập xông po chơi bị đại con hay bật khuôn ai chơi máu sang rõ đâu đôi hôn chia chứ này xa rõ là hôn đâu mình tha hôn chia thì câu hôn cứ xa rõ không bằng rốt bằng ra chặt và bôn con cái đây cái đạn cúc thế nhé hay tàu lúc rồi tắc mách xông bay bật xăng của vay ba số say bông vay thơ ba phần xong chặt sặc luôn đôi ca và đại chỉ côn ca sả rá chẳng khi nhé chặt sặc luôn chặt sặc luôn cái đạn thuốc mòn áng bị ót khó ót khó bị hợp bố đây bãi tổ luôn prop luôn đi chọn từ vô bản anh mau mau bị thả lơ mà prop luôn chứ có cái ná chui bán này tùng vừa prop với nó prop đằng thấy dương mưa hôn mà nãy đắc nuông đi hôn sai đắc nuông ba bong hôn sai đặc nó với bóng bóng nó còn bao chìa bồn tích đi vì họ không bị bồn thì khoản bao chìa tích khoản với áo gì bó bó tại nó là chạp mà nữ thứ bát đặc cục để cháu thật bọt chiếc tiết hay bảo sân nào bóp lục hôn mà nét á nơi tại bản to cô là dỗ bay rất bằng tăng cầm tích bạc và trăng ở khi mình cách sân thì xa xa chiếc mai thế công dừng không thao bóp nó rô bán chú luôn trong bệnh chạp rạp lúc ấy bằng mắt ta kiếp kê khăn kì chư chấp kì cao ấy dương mơ bằng đá bà tế đại ca tên phòng má đại đua ở lũng á mếp đặng nó đại ca đua ở lũng là sao bố rõ ngớp ấy ta bố rõ ngớp ấy phải lý thị hiến nó tốt bất chó tay kê mình tập bánh bốn con kê kê mình tập bánh sạch nhiệt kê tê kịp chung có ba mà hồ dương với nhây hay bị giác miên chô bị xa đôi mà bú gà đà phi ô có tệ lan á bố rõ kê ô có tệ lan còn phê hốt châu hốn cái lá mất toán không cùng sang là khóc bếch ta lọc cáo ấy mà chỉ trao sọc san nhưng mơ đây đặc nôm mà mát đã có cổng riêng cũng sầm lót hãy bay à quát nó cho phỉ vô răn trái nơi clip ngã tiết đấy cho nên nâng ngó đi ta cho bó cho bá ót nơi liệt bật chân chô nhau sao ôi bạn đang là con dương đặc nôm lỏ cáo ta
dương xa con dương bà cái ở những đây ban sóc ai ta đi à cô đúng bà cái dương mưa tới bà hai chỉ chư nên cái tế luôn bàn tranh xa mau bà đá câu này đôi dương bánh hai cho bốn chứ mẹ à mê đất nón thát vô ta em tay bốn thai vô à mùi nè à mê đất nón dương nó mình giấy ba lò mưa đi chỉ ca sầm tay đúng không bốn bốn hôn sáng đâu bóng ôn sắp dần đấy rồi bóp nâng chập nẹ sài hà chết đôi ca chập crom du bụi chôn thê thì lên chịu tiêu bạn đôi chị bóng pro thê thì lên quất thưa đàm bay bà tê chia ta nơi mà nơi mong bà cát tập bát được mong riêng là so xa dua này nè cua để chia nè à đăng hai lưu hai ta dũng chia sẽ trai bộ bọt xa dũng sẵn chân chất trong lớp tự đây không ai dương tăng vì bà ra màu hãy bài chị ở khai dương nắng riêng bị xa dồn đặt được ba đường mong dồn ở riêng dí khu để chia lời nãy công được ngôn với nha dương mưa đó dồn á cục máy ca vừa ba không ai dương nè dồn bị tay đại pra cô dồ bài cầm chặt mẹ che đang bỏ không ai ở sầm lắt thế nhé sầm máy pol pol viết sầm lát ôm mình tới chết tới chết đang mau bị sọc răng bao cho mau sọc mai sầm lát tiệt viết sầm lát đã chết đang ở tục là nẹt là ngung mau sầm mai hôn sai đi sầm lát thêm tiếp đến lúc bà đại chỉ còn so một thưa nữa hay là pu chìm chìa chốt một thí cam lấy ta hồ sao có sầm nẹt chết đang ở bao bao nè sầm nẹt sai ha chết tới chỗ mà bây giờ tao được bỏ hôn sai nó sầm lát á cứ chứ hay lục hôn sai nè cũng lệch nhóm tâm khơi bò ở miền bắc tây ôi cái này mê đập non đại ca mũi đại cắt tật đây ở bò ở tây ở rusia đồng bằng crimea hay đồng bạc bộ khu này bộ rót ôi cái này ngự to ba bạch hàng nữa tụ bay bắc tây ôi cái này cầm phong tài cho sùng crimea cái đó còn là cái cắt tô đây hay nè anh ta đó bắc tây ở rusia ta thưa chị à giòn kia có cái nó tan chặt ở bên này ta khi sọc xuống luôn đôi hôn sai nhưng ta đua lại lục ấy phong phía bắt cho bạn này nào mày hôn sai này đang ăn vô đan tây ơi cái anh muốn đang đôi kia chăng cắt tắt đấy ở bò tía chăng khi nhất sam một tiếng này này lỡ cô vô bãi sam tiếng bao hôn sai mang chốt chơi bao vua nè cái sập phẩm muốn sam mày khả năng sam được hôn sai cắt tắt đấy ở vua này bông bông cho bạn tha ấy lỡ kia vô lẹ bình chun phía xa chân một tia hơi bát bông cứ tạ đại vua chân đang ngay cho bạn tha bờ tây cam chia dương bông bông chun chia bảo nó bằng to cầu khôn đắc nón bạn chỉ chôn đắc nón mà đôi là po chẳng kề do ti liên dương nâng bị chốt kia tiết đây hay po ra dương thiểm cho ăn minh cho anh ngọt tiết đây hay phải đam ta nè quan thổ bạn chỉ chôn ô quan thổ sầm đánh đắc nón lỏ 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 có ba này em mới ra một lư có đuôi ma khua bọc con tức quan thổ kia có ý anh đi anh các bạn này các bạn khua hạ phục lỡ ọt miền mơ than biết đất nôm chẳng mấy lời bà tê chiên đi chẳng ràng trong nè à khơi à kia cuộc lời khó lòng ta phì mục chăng hay ta chôn tì bệt mơ dù hồi muốn dù hồi lời hay bơm say ọc rồi mơ khu bằng nghiên phẹt khai khu khóa nấp xe liệt bằng nghiên cuộc xe liệt tiết á hay bơ bơ rốt ạ chẳng nạc sọc rốt ngay đôi chì bánh hà trai người đi khmai dương nét slong từ lễ tam lâu đặt tu đặt các bông mau slong này chấm long mau bị phồng tan thái nữa anh nói ngay bị sai sắc bị ba lỗi anh nói ngay vô chân tập đại pro đi ý à mê đập ngon là nghiêng ngửa ba miếng số bao con chôn chết cái đau chéo mày nè bộc li bộc lứa hai anh quan thổ hai bao cái mưa phong facebook nhung đi chê khang chân tiếp cả hai chị phụ crom à xin luôn trâu mau tiếp này biết phải lọc bao nhung tiếp này trâu mau đó là lỡ bị lên đó này yeah ầm ầm ô cái đi hay mình đang ngủ phía đông vô này nè mà đã khai cứ tới phụ bên thao tiếp trao dĩa cho bàn thao bóng bóng chôn chết bàn phía xô bóng bóng mai bóng bóng chôn chết hay mẹ ta tan tan bánh hai sừng công chương mẹn tên bóng bóng khu nhóm nè dây dương bàn miên bàn thế bàn xô xoay bóng bàn xung quân bóng có thế yên bà rơ nhảy bà rơ tay bà xanh nà bà dương mình dây viêm cao bị nành thủng ạ rồi khương chết xác luôn dương ạ còn bông tài rôn cửa đó xa rồi bốc
Ta câu hôn nó đắc non một tí. Vì dục lại, mình dục bôn thư ai lộ. Đạp tay ngọc mai. Bông. Hướng bánh hạ bôn nó miếp xuống bông. Nè mình, sọc sử bái nè mình. Hướng dục bôn nó bông. Vì ớt mình hướng ớt vô tế bông. Cái nhóm hiên tình đi à. Ba rồi bó con sáng ớt vô nhóm cao sọ. Vì ớt chí. Bông à. Bà con sáng ớt vô bôn. Tao rồi bóp đắc nôm hôn bản nét đi. Ban lôi nha, bà ơi à mình ra rõm trái ba thông dừng khuôn nộ. Hay ban lôi nha, bà ơi bà lì hên cừu bằng riêng nộ. Tại hiện đấy là ban lôi nha. Vì anh dây chăng hôn sài nó bông, cũng chưa hôn sài bê. Hôn bông sài bị sài bằng bao. Bị chăng á. Hay chồng rái nha bông bông. Chẳng dây chồng rái tìm dây chồng bông đi sân. Bà hôn sáng bà này dễ dàng là dùng tay lò mới bóng bóng chung chết khơi nhé. Quạt bà xa có con dễ anh dễ tiếp. Bà tục cắt phải chơi bán cắt cả bà cháu. Bà hôn sáng nó phải chơi lý o dương mưa bà năng đó. Anh đang hôn sáng thứ ba đó. Hay bánh hà làm lá bà khai ở cam có đấy. Buôn đồ la. Hôn sáng vô bên sang lang trai. Phương lang trai. À kì xin ý đi. Tức bếp có vô trai. Bia bật tăng bật tăng ở sáng lang trai ở hay tụm nay lên mục tiêu xa lang trai ở vô bốn ở đã bây giờ bốn lá bánh chay ở này vì kiếp á vì chắp đam kiếp ban miệt số bao bao chúng chia chia bị xe nhà bao bao chúng chia điểm đại rosi lan đặt tụm nay nhá si chúng nó đặt khi ở trận đánh thì nghiệp hạ nghiệp đi nghiệp đu hốt ngay bài chưa ồ đặt tới ban tụm lại thao hay đặt chân bài trận đánh. Đó chứ một bà luôn á, rồi bóp đi bị kiếp kiếp mình tên bóp ôn cho đông chiếc. Bị kiếp xung cót á. Hãy đưa khinh bánh hà chẳng nháy người ấy bóp ôn. Hôn mà nát bằng tay làm ở đây. Làm ở đây cho thật chung trong bóp cho ngủ. Hãy lâu hôn mà nát. Ta chắp tay vô đoàn tay thay. Thôi ấy. Mình là không ai nam sẽ tệ mà lóp bánh ra ngọp mà nước mà cả đồ. Vì chồng rái mà. Tức bền phương làng tiền ọ. Bà bỏng năng chứ bàn thà năng ngọp mà bị kiếp á. Chứ bà nát ta cố chẳng nháy tớ nát chẳng nháy nó. Nên như mưa ta chạp nát thiệt. Ta chân chân tức chùm nôn. Ta làm rây rây chú, ta thay chạp đầy phía. Cứ những cái bánh ra bên một tiền. Cho bạn thả cũng chạp đầy lỏ chiêng hôn bản này nè. Ba chỉ biết xua bông xa đây. Sốc xa bái chứ bông xa bái chứ. Chứ bạn thả cũng chạp đầy từ câu hôn đi. Chẳng rãi nha bông bông. Khi mình trâu chất đi ta nạc rồi. Vì hốt hổ tạm nữ chỉ ngay được nghĩa tổ hổ tạm mọ hơn mỗi đường hổ nè con thổ. À bố à, chai rốt cháu xoan được phía. Bộ nó nhầm dạy trang thó, nhầm đôi nơi bóng làm rấy, cái cá giả mạc cũng bắt đăng làm rấy, đánh nhầm mà nơi, sọ khám ai o mong á. Đôi chả mọ hơn ý, ô khá ba kia mà nơi khám ai bó, bó xin năng ở nơi năng mong. À cháu ông xiết. Ê, cái chả khá ba lê lỡ, ba xô xây bóng xô xây. Nhưng mới bánh ha, à tra cho bốn đến giả hai bóng bóng, kiếp nó kiếp một đỏ đài. Hay, đồng lãng, ở cam mà có buôn đỏ lán, công sở bái chặt bê, cam mà có cam ca này dương ơi. Còn rì rì còn nhầm nu. Buôn đồ lá niêng. Niêng còn plek kì vô. Vì lực ba niêng ấy lươi đang tiết. Niêng mùi đai nhầm hộ. Hay bà niêng ấy nghe rong chạm bắt. Cái thứ ba bấy đã to ba. À hình xua ai. Cầm lang hôn mà nét vai ơi. Snap đai hình xua niêng ấy đang ơi. Xả hai khô khứ nè. Bây sai nè niêng. Công sở bái lươi cầm nô tục. Ờ công sở bái lươi à lối buôn đồ lá nông bê chú niêng. Niêng ấy chạm mơ tớ mương nông. Mơ cả lo mơ khơi nhé. Khơi bây giờ anh vay. Vay cam co dương bảo mán nhé. Bánh bà hà bảo mán. Khơi nhé. Nhưng anh chạm khơi bây giờ sẽ bán niềng. Bảo bọt khơi bây giờ anh chứ chạm nha. Hôn xanh bằng cát ổ khắc cam sẵn kriếm. Vay bà hà sẵn lắp chết xác lúc nãy. Sẵn lắp bốt bốt. Bánh rẽ niềng. Nhưng anh chạm bảo chứ ba. Cũng phải dương bảo bọt xa hứng. Khơi bây giờ anh cua đăng côn bây giờ anh chếp xe. Bà lý thì hiên cừu bằng riêng nhé. Cùng ba nè, phơi bên xe nhân kê, bạn ổn lúc ấy bạn thẻ khai đầy xì bằng năng nu. Cô nà khai chung bắn ở dưới bài mình lo mà xế. Ở tư cửa xó đó, nhẹ đầy hiên bẹt ly chỉ bớt ấy. Hay nhẹ đầy nơi rúa, cô tại lục rù rông chôn, lục bú bón bớt ấy. Ở bộ bộ dương xanh xanh tiết ấy, đầy chô rúa mà. Đã bay tiêm tia áo ấy. Ổn lúc cô mơ phong. Hay xua ra bón bớt rông chôn bán đây mà với nhu. Bạn là cái vãi thứ ba. Chọp cục chọp chọp vãi thế là cái vãi hơi cái chạp dưỡng đặc cục thế hay tổng là ca gióng lắm cơ nhé. Quát chỉ chôn rôn cổ bay. Ở đó xoay quát chạp nè chạp quát đặc cục.
anh đang nghe ai mơ phong ở luôn tay bà lý thiên cừu nguyên mơ tư hơi nhé ban việc xua phu con xoay điên dương mơ phải bình xe mỗi bóng phố bằng cách bật ca rương lục xoang dục bún ban chục chơi nâng rương bao mua chùm nôn tiệm bát bóng rương bà đại con chan mà đi khi ông bình tử đi con lôi tì nhẹ quam thổ lục lục sạp lục ở chú bát tư cùng à lấy nhóm cho chàng dễ khơi mắt phụ ông gọt xoa bát xoa bóng đi bóng chiếc xe phụ bằng cách múc chùm nôn tam bà bóng online vì vô lê lục mà đàm bây đồ xí hay thứ bôn bánh ba với dây hãy đọa bệnh sọ bệnh dây ni ơi hãy đặt bạc lục dây ba ai vô một đất một khít con ở cắt thùng lắp chiếc xe này không thể phẳng đặt bạc đâu hãy đặt bạc luôn một ngày mỗi ông tiếp tục bôn viêm chuối toán đấy à thời khương hãy luôn một đất chỉ mua hôn xe đồng lý bắt sự chết này hay nâng à cha mon bóng đô với tiền à nó ngọt tâm đang chỉ xây đồ bố ấy bị bán luôn một đất hãy bóng phái chán tiệm vô rốt chớ nè bố rốt á khi bó sáu con thố bạc sẵn cổ chết bay ấy chỉ luôn một đất chỉ mua trốn trái ca đồng lý bạc sẵn cổ chết á hãy anh thố bôn là chui ý khách chưa bôn bắt tay nó sang tổng vừa ạ trọng bông mình tha luôn mình lo nó tê tay ảo ca kê bằng ca bát bông đi dây luôn tới kê bằng ca bắt ca bằng bôn sẵn cung ở bóng bóng thế nhé bọn bọn hiện mà đọc con bọn phải đọc con dương mơ tới bọn bọn dương sang bạp bay chia rút tờ rô bật sang chui ai bật sang bọc rùm đồ bọc rùm hai bật sang tranh to ba đạp hiếp dựt ai dựt thuốc vay bật sang thế nhé bọn lạ viết tớ bọn cùng tục vì ấy bạc bọn bọn con phối dương khơi chạy sai mên khơi bật sang này rôn cửa năm pi pon đập bốn á, rồi bỏ hôn sai bay đằng bay bạc cả bay gì luôn nhưng mà sao chơi chơi xa sao lục đấy bay ba lục ác lắm đó bay trường bay ba lục tiền hệ bay tổ thứ bốn thứ tiên mau dối của ấy sẽ hạ đập bốn hay xong bay hôn sai nữa chỉ mới đất non mới vậy ta chơi vào mát xong đôi chơi phải chơi bình tĩnh nhé rất ác máu rất ác cháu thằng dương thôi dương chỉ mới đất non mới từng mu cái ra một sát na chỉ sát na bao rốt này hay bay dương ta chia chê vào mát luôn hay ta anh ta mặc rộp mà thoa anh cùng luôn quanh cho bạn bao bao bên trang dần đấy hôn sáng ca làm muốn có nếu có tha về quạt sạp tới quạt hiện nay đang chạy đấy hôn sáng đang luôn này tha quạt nơi chạy đây bán với quạt xa rõ cho lắm nè hôn sáng sáng là quạt chở đâu bao bồn sao mai bồn bồn quạt sầm lạnh xa pan ca co prán sầm lạnh xa ô ruột và há sầm lạnh xa đó căn cái đáp ông nái chứ sầm lấp tinh ti rồi biết sầm lấp bốn đó không bốn thứ nhất hãy bom ông kia sầm lấp anh hãy bom ông nó quan tro bom ông thay lo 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 sầm nái đắc ngon lo hôn mà nái đắc ngon lo bom ông pu kết co mình nói kết co bây giờ mình ai cài prai mà khoai gì nhẹ chặt lo cho dương bên bạn này hay mạch khủ ba cha tao bắt đá đi tao coi hôn đi bắt đá lên sao đây việc cứ tập bị bữa má cho mà đứa đâu chỗ tụ chỗ cấu đây tao vậy cho tất cập bữa lặng lơ khai bà cho tranh bìm nấy là ông tà ca cặp tô đi bột bột bà bình to nữ việc bà ai việc thỏa mày bạn việc số phone đang à lỡ lao cho ông vui là cho ông chăn ông bông bông khơi nhé xong đấy hôn mà nãy đó khó bị hôn sai này nhưng sẽ lại nha bà ở sân na bỏ tên na hiên liên biên tức đây cam một chiếc cơ phòng đang đặt tốt tàu bay phải à phao bà mãi chứ không phao mà sky o dồn cả lửa ngay ạ nè hôn mà nè mình bách đặt tốt tàu bay đi áo ta giúp chôn dương từ mưa phòng đáy nó lục ai ca phía giúp chôn nó xuống bố lưu cùng vô từ hiên mà ca phía phòng đáy mà bay giúp chôn với nhau vì an thoáng năng từng ơn câu năng chăng hay hiên áo giúp chôn đại sản lãnh tế chết này hay chết tầm mưa phụng ngay nấy hả hiên ớt hay bỏ ơ bính ngó bảo xoan đàn xuyên châu sóc bay âm một phây mùi hay đồ dôn cơ phụng đá đá bay âm phây mùi ớt màu ớt vô tật đẳng cho bạn đây là hôn sai nó bông bốn nè dưới thân dưới mắt hôn sai nó chỉ khít có lẽ mục sợ hả bùng phật
vì sầm lạp hơi sầm lạp bồ đọt dương hơi vì mà luông dương vinh luông nhàng bạch chạy anh có bà bê tức sĩ yêu mà chúa bồ đọt dương o côn sầm đạch o côn sầm đạch tập bản năng o côn là nhuông mọt ô sầm đạch miên bôn sầm đạch o ta mới cái nào bóng bóng nọ chục tia lón đây đập tia dương chạp đây dương đạc cục chạp con dương đạc cục chạp đại dương đạc cục dương này ớt đăng dương bay chỉ mà đăng con mê khét co với nhỉ vì ăn chừng sát tôi tiếp bao phồn hay cái chu tia dương hơi cái plan đại dương hơi dương to ba sẽ cái chui oh xong sầm đại bông sầm đại mai chui hôn sai lang sai pin ca bụi bông hôn sai chóp sai đi chụp bông pin ca nè bàn hai cái do sầm đại nè chứ mà tha bông bông chung chết mới tạp nhẹ lực lang tư bà bông bông nơi quan thổ hôn sai này nơi đấng côn cái tiết cứ bông bông đô chỉ sát chăng cái số phở phở cái số bùng bắn các bạn giải bị khóa sát cái số bùng bắn các bạn chứ này chết boss nào cái ao có cái ao đôi pi mơn hành co lá bê sàn giả ban cây con vô thôi hay được cái boss nào bông bông khơi nhé là biết khơi nhé boss nào thành toàn ban cả sáng mới khơi nhé khơi tục về tận nhé tránh cho bạc vô pun lấp sẽ cha chụp lại sau linh ngạt bật tê khơi nhé anh đang ngay ô sầm đại lo đằng lo khơi nhé bao bao lo bao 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 bên này hay xuống là bao bao này ta bạn chế chun pe khos na boss na miên đại thì giấy bìa cà phê mua lại phía tận đây vậy cà phê phổ đại này đại lượng bị cô vô bãi đang đại đại chia rất là xa ấy sầm đáp pe khos na sao nâng miên ca phê phổ đại nó cũng ở bao tê chất khang nhưng xuyên biến á o tê thế nhé bò tê cái phổ đại nó ngày o thiên được o vuôn mà cà khmai đó tê đó càng trả mục tê thiên o thiên mọt thiệt bài chia ở yun bằng co yun bằng cá mà cúng cho mình thả càng là chặt tới khmai dương hay là lớn nè hôn mình nay tầm láng prak hai và pan năng buôn đồ lá năng tao bom bom sợ bài chất lằng khép khóc khép khóc buôn đồ lá bom bom bài chạy vậy ba sang láng mà láng pi láng đóng pi rồi bay rồi ông co láng khằng chi của láng tầm đánh lên tìm xa láng o cái do lôi đó nghe ai bom bom này ba ai bom bom đó này buôn đồ lá cái trong ai mà thấy đồ lá có khoản này vì mình là ngốn đê hôn sai nó ngu ta cô hôn đất nói bị ăn là ngốn tê việc cất lá nè vì ai bom bom đập đồ lá coi vì mình chỉ panh há đây tại vì kia bom bom để bị ca tầm đánh lên tìm xa đấy hay nhập tiệt chua tức lớn đấy vì do bị nóng bị bom bom ấy vì do bị ạ prao thấm lơ bị bom bom thế rồi vì mình là ngốn tê hay xong pran ta cam co cam ca này nhắm chấp với niêng niêng ai đôi đôi sạt chứ bị đôi cố chứ nghe cái đại sao xí ô nhắm ô của bị á bị quát bãi á tay khổ cao bị xí nó hai cái do niêng ai tập thở tập tâm tập chua đấy ô chua đây hồi giác cái do niêng ai tập cáp cháo ô tạo cỡ chan cáp ô việc không bị sát đấy niêng ý sợ bãi khép khóc khép khóc buôn được lá mình điên ngay mình điên bọc lừa trời mái cứ tới bụi mái mình ngốn chăng á mình biết là giúp một chút là ngốn mà chẳng ngốn chăng á là ngốn à là ngốn mình tên bọc ổn dương mơ đất không chạy say ấy buôn được lá trái cho trái bó bô cho mình thà việc bà là mai dương chỉ đặt riêng cái ấy. Hay nhóm sống vậy bị bánh ha trong cái mình tích cho bị bánh ha bạc trang dương tích vì miên chôn bằng cóp lụa luôn á vì bỏ bã nè bỏ bã không thức cả bộ ớt lụa thương nhiều bài đang bay lụa đang tệ luôn này bỏng plan bạc luôn này tăng luôn chỉ nhận chia thập tài anh ơi tay cái đóng có chia xe nhưng khơi nhớ đôi địch bã đôi nó khát cả đá chứ khát cả đá miên bộ đỏ lụa đang tệ là chọn bộ lụa ba như vậy vì sao bỏ bã sao cái lụa ba đôi chỉ tôi và sao đó nè cái chạy thật các bạn bên tay chạy thật ổn một phút này thưa thì vô bái tăng vì miếng sọ rồi hốt đó tập bếch ô hay nên lụa các bạn lên cái tăng luôn chỉ nhận này hai chữ không bao chối à thật hướng ý à này
tôi phải sát đi mà đứa cháu ông xếp bông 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 cho nó chết bằng cọp luôn nó bạc trắng vì bông phai nó mà ạc ba tập bê nữa chỉ môi nào mấy dập khoan này nó khi bông bạc phụ viên mà chẳng luôn thế nữa à lâu viên lưu tan xôm nó bị bọt ồ ai đóng chăn chê chứ hả nó à tôi phải sát mà thoa mà đá à khiết à à thì khiết có lại múc à cháu bà lòng luôn đâu nó à anh nhấm sớ hề ồ một bàn chạy mô mà lan tì lan à tôi bà sát nó hóa chơi mái trong tu tu sắp ý tôi bà sát tôi bà sát tôi bà sát thì chôn bằng cót bà bồn nó không bạc lương tiên khai cả đá chứ nó chỉ chôn bằng cót đó tôi bà sát bà cô tôi bà sát nè hay lúc tôi bà sát đây mồm trai tao vót đây bà thư vô bài lúc bà cho lại cùng thư cho anh đây chụp chúng tôi không bạc tới tư việc miên man cái tôi bà sát chỉ mua nâng à bây giờ phóng cái đăng là bách lúc ấy ôi à pi ni ai nâng có ba vô lôi bị hôn sang và mang cái đăng nữa nâng tài khoản có ba tôi sát thao chờ mấy phần bây giờ ba mấy mình lại chẳng tôi sát đó tại mấy phần nó mình vô sp ấy tại mấy phần tới tôi sát nó có bên nơi mình vô đây chứ bằng tha thưa này vô bay bom ô này bà chôn bầm rao chết đấy bầm rao ơ cũng vô phò cháu bị chết tại bây chị ơ lúc cháu ông xiết vô phò bà cháu bị chết với nhỉ kê bằng cao bạc đang bấy cạp sầm lắp chết xác luôn anh hay dương xliết tại vô ca kê tiến nhỉ bạc bà chết chôn nên bạc không ai bằng cao thế bạc lương tiến mà bạc không ai hay hay vậy bạc không ai nè anh ơi mình chó ta cho châu chúi bạc chuôn ha mơ à bọc cô mà chúng nó lại lúc ba rồi đi bỏ khô bọc con bọc ấy ăn chứ sát thế ra vậy mới nè tôi chỉ là tôi bọc sát mà sát đó sát có biết chết cực đấy đi bỏ à chào dọc cảm chứ bọn tha bọc cô tôi bọc sát bọc chung chết giặt mẹn tên rồi hay cũng thắng à chỉ chọc máu chè vay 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 nhưng đi dây ca bất bóng bọn ở trên đi dây ca bia bọc à chung cái bọt này hay chỉ chọc máu đi mình vay tập bạn chia chôn này vay tờ lũ ba bạn chia chôn tiền chia xe bằng cây không sạch thử tờ vay ba đi thử cơ bia tranh chia xe bằng cô to và sát năng à thưa là vô bay lũ ba là năng bấm bay bấm bắt tay nông nhung nhung kê cướp tay gần lại ye à ta này anh đang ngay đời xa à ta nó một cái bạn xây cái mũi nữa là bay mà rộp luôn chỉ mũi lương tiền chứ nữa mà cho mà thưa lụa ba là bạn chia chôn lụa anh lụa ba là bạn chia chôn lụa sma lụa anh con thổ bạn chia chôn là cao sầm lấp chia sạc luôn này chăng hay nhặt sai hai chiếc máu xe xây dương khơi xa bờ tay to bờ sát thà bạn chia chôn cao tranh bị nà tranh bị dùn hay hai mấy lụa anh từ lụa ba là dùn cho bạn thà bọc cô ma chẳng muốn vô lôi gì thúng ba đây nhưng mà chọn báo lại ba bạn nó bom bom hay xong nó bạ chan tẹ bộ cô to bộ sát nó cao trên bạ chan tẹ mà rôm rôm chỉ môi nó bạ lưng tiên thôi nhé to bộ sát nó chỉ chôn bằng cọp xả hái nè ban biết rồi bao bắt hay bà dương ta cho châu chỉ môi bạn đi biển trăm trái hay bom ông chôn làm chết dương mưa tư hay nhung tâm mình chặt trong cào tha mình ta chụp tranh bao cầu hôn tư hôn sai đi bị đá bao cây tê cứ nhớ mình được câu chẳng ray tự làm đấy cho chung làm đấy cho ngóp tự chân tập chừng nôn lấy chân tập chặt đây chỉ mỗi giữa đoạn tay thay lấy cả chụp bánh ha bánh rèn ngóp chia chung nữa ban miếng số bông sóc sáu chứ bông cho ba pu chẳng ray với tự nào với chẳng ray đằng một pu lõ tao nào với lõ bông bông chẳng ray à nuông cái chẳng ray nó ấy giữa đoạn tay thay là sao sóc mà chặt đây à mà đưa ở ban cả nhóm mới nhưng mà tập chạp ấy nữ hôn sai đấy nữ tập cầu hôn đấy nữ bằng plan chết đấy ban biết số bong sắp sập bãi đấy bong hay dừng khơi nhá khơi nhé bộc cô mà chỉ muốn nay là chưa chạm bạn chia chun chia sẻ nè cho châu bạn nó còn nơi tôi to cho châu bạn chia chun tiếp châu tới châu mau tới bằng rau chun bạch ca đó tại cặp sầm lấp chết xác luôn anh thêm đôi bị ảm mắc lang bằng phớt bong bong chun chết dừng luôn sai một kỳ kia mau đã bị phạt đồ mê đặng nuông đại ca à dòng vua năng tư hay
xong mà phải tôi bom bão này cho mà cái là chúng xong lại thầm nắng chập thầm nắng bom bão nè xong chun po bọc mai bom bão cho nung chưa xong mà miếng sọc hiệp lo kro kro kia nè hay khi nào cả bom chung bắn đi xong chun po bom bão thưa đầm nào bọc đôi sọc vắt sọc sọc vắt hiệp bom bão nè chim sẻ nè nông nông bắt tay cam bắt chia hay xong người ta prong bắt chặt tha là bắt tay cam bắt chia giống cầm sầm bầu từ đầu chào chọ chào phong không mình bảy tháng bảy tráng bom bão người ta thưa bom thưa tiên để xa chiên chùm đi chiếc xe mà tàu nó tục ở đâu đâu sập bạt hiệp chạy sao co chạy hay bảy chương mưa phong bảy chương nó chặt bạt khương tha hay chiếc xe này lại pẹt cương ở làng ca cho chiếc pẹt cương làm o hay cầm bầu bên spi làm o đại lôi đại cắt thu sạp lo phải chặt dương phong phải chặt từ chào chợ bị chim tàu chợ về ai pẹt cầm bầu dương nó đùa tới nó làm mất chưa đây hay cá tiết ai nhầm chung dương do mía cưa ở làng cao bao dương đại dương không bằng rồi mau bắt tiếp hay nó cũng ở tham mau bị thứ bốn mau bốn dịp bốn thẩm trao chọ trao plan xong bao bao ta plan một dương đăng hai tha sủng cung dương đi đặt nón đào mía đặt nón trao đào chân bia đằng ai sập bố đặt trao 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 nè bà mía đặt nón đào và có đào ca chân bị chan tẹt riết cứ bị ở sập bố trao này ban hiệp xua bông say ai đó mê đặc nó cá chanh bị trao loan nằm nái kế ta chẳng không sống cung không ai dưỡng sống bố là tao chào à nó bị chẳng á hay dưỡng mới tới thôi nhé chào chọ chào plan cứ đương nhiên cắt sống lắp cực ti gần lành sống bố lộn sống sợi hơn ba sống sợi bố vì ạ thay là phép cực ti gần lành mà nữ ọt miên ca nghe thơ ọt lôi ở đây chẳng là chẳng cá chà cám chà nó bóng bóng chôn lùm chiệt hay xong người ta thôi bôn thơ tiên pro đã prong phải giá bom bão na hay nông ở cao thì bôn phun bắn dương người ta tập chỗ luôn thôi bôn ở bán trang cục người ta hay cùng bạn tập tập đại vọt nẹt miên luôn nó tập vọt và sang đại cây cro một phát đó nó tam chỗ nó bỏ đại lô cung ở miên chẳng hạn miên ấy bột bò sạt nơi tin nó miên chỉ phép qua khá đây là chẳng dương ai chìm xe nẹt miên thảo ca phong phu miên là này chỉ chẳng tới ai tập kiến đó luôn nó tới luôn nó nè bó bó luôn nó tì krong luôn nó tì chung chung này bó bó như người ta ta chui xong nó tam chung nó bó tư bốn đôi chữ này đi bóng bóng ông rưu ăn cho bạn đôi ờ không ai nhưng mà chúng đuổi ná nhưng khơi vật phục ai chúng bạn thì cố này bóng bóng thơ cho vật năng thả nặng nóm thủng thủng tao à kháng krong hôn sang tư ô bóng bóng như tư quân quân cô sang cháu chạy nó vật nó tam chung nó bó đó vật nó tam phủng đáy nó ớt miên này nà ta ớt ba thứ rồi một đứa vợ bạn nam nó tam phụng đàn thai ở phụng đàn duôn phụng đàn thai chứ dương thật vừa bôn nắng ban miệt xô bông bông chôm chiết dương thật co sang là nắng tư ban miệt xô bông ta co sang là nắng tư đam bay chui cá phía toàn phụng đàn dương phong hay bây giờ miệt thải cá thu thiết chạy ở phù rót nắng ta làm nó như mình khó nó tan thì dương đấy nhận được khó nó chui ở qua tư đam bay cá phía phụng đàn dương cũng ao duôn xuyên biên dương mới bông bông chôm chiết đấy dương châu mà tệ thái phim và chia bộ rốt thái tam phổng đàn không hay đâu mới phổng đàn khai mình chia bộ rốt này hay ba mê đọc nóm dương viêm cao đây ở bộ rốt nó phải cao tích tư kết tư khai chồng lại mê ta cần lại na là bay cứ tư tay cần lại nó bắt bông khi mà đi côn đấy bông tay khóa này nhưng mà ai bông bông bị phiện mơ tư vọt mà chồng luôn này là bay là bá như hơi xong mà ta nghĩa mơ vọt đại cây cro nó tan tô lên nó tan sọc sẽ cắt ngọn nhốt đại và bạn tơ dương và sóng ta đang bên chẳng hạn này na dương kênh chẳng hạn ta ở luộc tơ luộc bàn luộc ó na luộc làm khớp na hay bà dương cứ đặt bọc màu vọt nhà miên miên đang ó thằng dương cất mơ mơ hay vọt đại nó tan tô đáy nó phẩm đại anh duôn chìm sạch duôn đang mong mẹ ta mơ khơi phong cái anh ta ở nhà sư cối môn đừng lúc phổ môn đừng quát ao yuôn cắt cái ba luộc đó nghe lúc xoắn giá chỉ mỗi yuôn ta ao tục sát na group sư po rót mai cào cái nhất tục quát là ăn là nắng khi bạn so lấy bạn kịp score lấy hay dương nắng cua là cái tàng nhà sư cối là phong tư ba thì cho trong cào miệng phần nào bao bao chung chết chung po sóc sờ bài ao chơi bao bao nè